tòiseachadh na loidhnichean an seo. 'S e obair gu math sònraichte a th' ann, you know, tha e cho eadar-dhealaichte bho obair eile, is tha, you know, tha really, nuair a tha thu anns an suidheachadh, tha a h-uile latha, tha rudeigin a' tachairt, canaidh tu, "Ò, tha mi toilichte gun do rinn mi sin," no, you know, tha iad a' toirt gàire dhut mu dheidhinn rudeigin beag. Thalla air ais. Tha thu a' faighinn na cothroman na sgilean agad a thoirt air adhart agus a leasachadh fad an t-siubhail. Agus ged a tha 's dòcha an teagasg a' fàs nas fhasa, tha an-còmhnaidh rudeigin ùr ann ri ionnsachadh. Tha e math a bhith a' faicinn a' chlann ag ionnsachadh a' chànain. Còig. Tha e math a bhith a' faicinn an ùidh a th' aca anns a' chànan. Tha e ag iarraidh a bhith cruthachail agus a bhith ag obair ann an àrainneachd beagan diofraichte. Tha e dìreach sgoinneil, dìreach mìorbhaileach. 'S e dreuchd air leth tlachdmhor a th' ann. Tha thu fhèin ag ionnsachadh fad na h-ùine, bhon an latha a thòisicheas tu nad oileanach, gun an latha a leigeas tu dhìot do dhreuchd. Cuir ris còig. Sin agad e. Aig deireadh an latha nuair a chì thusa a' chlann a tha sin a' tighinn a-steach a h-uile madainn agus fhios agad, gàire orra agus nuair a chì thu iad ag ionnsachadh, bidh thu dìreach ag ràdh riut fhèin, tha mise san àite cheart. 'S e obair uabhasach math a th' ann. Tha thu a' faireachdainn pròiseil fios a bhith agad gu bheil thu a' cumail a' Ghàidhlig a' dol, agus 's e sin a tha sinn a' faighinn, agus tha e math. Còrdaidh e ribh.